מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף צדיק עמוד ב'. לאמיר הייבן גאנץ אויבן די פערדע שורה. מיר האלטן אינמיטן דעם שמועס צווישן רבה מיט רב חסדא. רב חסדא האט אונז געזאגט א אינטערעסאנטע דין. א מענטש גייט אריין זיין גורן און ער גייט יעצט געבן תרומה. ער איז מחליט, פארוואס זאל איך נעמען חולין וואס איז טהור און דאס גיי איך תורם זיין אלס תרומה? לאמיר מאכן אנדערשט, איך האב דא א קליינע section וואס דאס איז טמא, לאמיר תורם זיין פון דא, און דאס וועל איך ברענגען צום כהן. איז מיר ווייסן דאך, חולין וואס איז טמא, תרומה קען אויך חל זיין אויף דעם. מאכט ער זיך א חשבון, אין הכי נמי די כהן איז דא אביסל פארלירן, ווייל אנשטאטס די כהן זאל עס קענען עסן, עט ער עס מוזן גיין פארברענען, פארוואס גייט עס מיך אן? ווילאנג איך, ישראל, ווילאנג איך בלייב מיט מער תאוה'דיגע תבואה פאר מיך, און מיר דאס אסאך בעסער, איז לאמיר דאס ברענגען צום כהן, זאל ער באקומען די טמא'נע חלק, און א געשעפט האב איך מיט אים. אויף דעם האט רב חסדא געזאגט, איך געב א קנס פאר דעם מענטש, און איך זאג דיר, די חלק וואס דו האסט דא געמאכט תרומה איז בכלל נישט קיין תרומה, קענסט צוריק לייגן, די טמא'נע זאך, לייג עס צוריק אין דיין גורן, ס'איז גארנישט. גיי נאכאמאל צו די טהור'דיגע section, נעם ארויס דארטן whatever מען דארף געבן צום כהן, און געב עס אים פאר תרומה, אבער דו האסט דא געמאכט דאס איז גארנישט. און אויף דעם האבן זיך געשטעלט, לכאורה רב חסדא, ווי ארבעט דאס? מדאורייתא איז דאס אוודאי יא געווארן תרומה. ווייל מדאורייתא, אפילו חולין וואס איז טמא, דארף מען אויכעט געבן פון דעם תרומה, און איך קען דאס נוצן צו געבן תרומה. נאר גראדע עס איז אוודאי נישט די בעסטע אופן ווייל די כהן פארלירט פון דעם, און פאר דעם זאגסטו אים okay גיי עס איבערמאכן. אבער אז ס'איז געווארן תרומה, און דו זאגסט נע ס'איז גוט קענסט עס איגנארירן, לאז עס צוריק אריינווארפן, ווער עס איז שפעטער גייט בכלל נישט אן. ס'איז צוריק חולין און הייב נאכאמאל אן פון פריש. וויאזוי ארבעט עס? חכמים קענען נעמען א זאך וואס מדאורייתא איז תרומה, און קענען עס אויס תרומה מאכן? חכמים קענען זאגן יא יעדער איינער קען עס עסן, ווען באמת מדאורייתא איז דאס תרומה נאר א כהן מעג עס עסן? וויאזוי ארבעט דאס? און רב חסדא געגאנגען מיט זיין מהלך, יא, דאס איז א כח וואס חכמים האבן. חכמים האבן מורא געהאט אין די מעשה, אז דער ישראל, אז ער הערט אז דאס אליינס איז שוין תרומה, וועט ער זאגן אה ס'איז תרומה, וואס דו ווילסט מיר נאר אז איך זאל עס איבערמאכן? לאז מיך אפ, איך גיי נישט איבערמאכן נאכאמאל. די פאקט וואס דאס איז טמא ווייזט דאך אז איך האב יא עפעס געטון. האט די כהן באקומען א שוואכערע quality. אה וועסט מיר געבן א קנס? איך בין נישט אינטערעסירט, איך גיי נישט איבערמאכן די גאנצע זאך. פאר דעם זאגט רב חסדא, האבן חכמים גוזר געווען, ניין ניין ניין, וואס דו האסט דא אין דיין האנט איז גארנישט, און הייב נאכאמאל אן פון פריש. און די פאקט וואס איך זאג מיר אז ס'איז גארנישט, פארשטייט איצט okay, אז ס'איז גארנישט מיינט איך האב דאך גארנישט געטון. און עסן אז איך האב גארנישט געטון קען איך דאך אוודאי נישט, דעמאלט שוין איינמאל עט ער גיין צום כהן עט עס נאכאמאל תורם זיין. נאר רבה האט דאס זייער שטארק געשטערט, ווי קענסטו רב חסדא זאגן, איך נעם א זאך וואס מדאורייתא האט עס איין דין, און אויף איינמאל טוישט מען זאגן אה רבנן זענען געקומען, לייג אוועק די דאורייתא, גיי מיט אונזערע מהלך. און אויף דעם פרובירט יעצט רב חסדא אויפצוווייזן פאר רבה, לאמיר דיר ברענגען, מען האט שוין געהאט דא אזוי סאך זאכן, ראיות וואס ער האט דא פרובירט צו ברענגען, פון דא האב איך פרובירט צו ברענגען א ראיה, פון דא זעסטו א ראיה, יא, חכמים האבן דעם כח. און יעצט זאגט ער, ווייסט וואס, לאמיר גיין צו נאך א פלאץ, תא שמע. די פסוק זאגט אונז אליו תשמעון. מען רעדט דא, כלל ישראל, דו האסט א נביא, די נביא קומט דיר זאגן עפעס א זאך וואס לפי דיין חשבון קלאפט עס נישט, אליו תשמעון דו דארפסט אים אויסהערן. וואס מיינט עס צו זאגן? אז אפילו אומר לך, אפילו די נביא זאגט דיך, עבור על אחת מכל מצוות שבתורה, זיי עובר אויף איינע פון די מצוות שבתורה, ווי למשל, איז דאס אמאל געשען? יא, ס'איז אמאל געשען, כגון אליהו בהר כרמל, וואס דארטן איז געווען די גאנצע מעשה מיטן קעניג, אליהו האט געוואלט אויפווייזן אז די אלע געטשקעס, די אלע בעל, נביאי בעל זענען אלע נביאי שקר, האבן זיי געמאכט דארטן contest מיט די צוויי בהמות, און אליהו הנביא גייט דא מקריב זיין א קרבן אויפן מזבח. בית המקדש איז שוין געשטאנען יענע צייטן, א במה געווען אסור, און פארט איז געקומען אליהו הנביא און ער גייט דא מאכן א זאך וואס באמת איז חייבי כריתות. ווי קען זיין ער האט געקענט טון אזא זאך? תירוץ איז ווייל די תורה זאגט אונז אליו תשמעון. הכל לפי שעה שמע לו. יעדעס מאל לפי די געוויסע צייט וואס ס'שפילט זיך אפ, לפי הענין, זאלסטו וויסן ס'איז דא אמאל אזא פלאץ, ס'איז דא אמאל אזא ענין וואס מ'דארף צוהערן צו א נביא און הגם באמת מיטן תורה שטימט עס נישט, און הגם מ'טוט דא ממש פארקערט ווי ס'שטייט אין תורה, גייסטו אים פאלגן. און אויף דעם טענה'ט רב חסדא, די פאקט וואס דו זעסט דאך אז אליהו הנביא געטון אזא סארט זאך, מ'האנדלט דא מיט חייבי כריתות, זע איך אז רבנן האבן דעם כח צו זאגן איך ווייס אין די תורה שטייט א', אבער יעצט פעלט אויס צו מאכן ב', און לאמיר גיין מאכן ב'. און די זעלבע זאך זאג איך דא אויכעט. איך ווייס אין די תורה שטייט אז די ביסל וואס איך האב דא ארויסגענומען דאס איז טאקע תרומה, אבער יעצט איז דא א צייט וואס מ'דארף זאגן ניין, לאמיר אוועקלייגן די דין תורה, איך וועל דיר זאגן יעצט טויש איך די הלכה. און פאר דעם זאגט רב חסדא, איך פארשטיי נישט פונקטליך רבה וואס דו האסט אזוי שווער, דו ביסט דאך אויך מסכים צו די מעשה וואס איז געווען דארטן. און אויף דעם זאגט ער ניין. שאני התם דכתיב אליו תשמעון. דארטן איז אנדערש. מען רעדט דאך דארטן פון א נביא. איז ביסט גערעכט טאקע ס'איז דא אזא מושג, ווייל די תורה זאגט מיר ס'איז דא אזא מושג, אבער דאס איז דווקא ביי די נביאים, נביאים קען טוען אזא סארט זאך, א נביא קען מען זאגן אזא סארט זאך, אבער סתם חכמים, זיי האבן געהאט עפעס א גזירה, זאגן okay ווייסט וואס מ'דארף אוועקלייגן דין תורה, יעצט מאך ווי חכמים, אויף דעם זאגט רבה ס'איז נישט דא אזא סארט זאך. אבער רב חסדא לאזט נישט נאך און ער פרעגט וליגמר מיניה, אזוי ווי דו פארשטייסט אז ביי די נביא דא אזא מושג, לערן איך אויס פון אים אז אזוי ווי ער האט די כח, זאלן רבנן אויכעט האבן דעם כח. און לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין די קשיא, ווייל סתם צו לערנען די קשיא אזוי קען דאך נישט זיין. נאר ווי תוס' מיינט שוין, תוס' צייכט שוין צו און תוס' זאגט אונז, די גמרא מגילה זאגט אונז, מ'לערנט עס אויס פון פסוקים, אז אין נביא רשאי לחדש דבר מעתה. יעדער איינער ווייסט, א נביא קען נישט קומען מחדש זיין פרישע הלכות, א נביא קען נישט זאגן okay, פון היינט און ווייטער דארף מען טון כך וכך. נישטא אזא מושג, די נביא קען עס נישט טון. אבער למעשה דא האב איך יא א פסוק וואס די תורה זאגט מיר אליו תשמעון. איז זאגט רב חסדא, די פאקט וואס די תורה זאגט צום נביא אליו תשמעון הער אים צו, איז פשט פארוואס געבט די תורה דאס אים דעם כח? ווייל די תורה האט פארשטאנען, הגם איך האב דיר געזאגט דו קענסט נישט קומען מחדש זיין זאכן, איז אבער יא אמאל אזא מושג וואס איך זאג okay אין די מינוט יעצט גיי איך עפעס טוישן. דאס הייסט ס'איז נישט דווקא א כח וואס איך געב דא א נביא, ס'איז גראדע איך רעד דא צום נביא ווייל נארמאל איז ער געווען דער וואס האט געפירט כלל ישראל, ער איז דער וואס האט טאקע געוואוסט, איך דארף האבן טאקע א חשוב'ער מענטש, איינער וואס זיצט אויף אזא סארט position וואס זאל עס קענען טון. און פאר דעם האט רב חסדא פארשטאנען, ווען די תורה זאגט מיר דא אליו תשמעון, איז דאס נישט דווקא א לימיט נאר פאר נביא, נאר יעדער איינער וואס זיצט אין אזא position, וואס פארשטייט, יעצט דארף איך עפעס טון כדי צו קענען ראטעווען די מצב, כדי צו עפעס בעסער מאכן, איז דא א מקום מען זאל קענען טוישן. דאס הייסט, אז די פאקט אז ס'נישט געווארן געווען דווקא פאר נביאים, נאר ווי רב חסדא טענה'ט אויס, פאר יעדעם איינער וואס איז אין די position, אויב אזוי, אזוי ווי איך לערן פון דארטן, און איך זע באמת די נביא קען נישט טוישן, ווייל קיינער קען נישט טוישן, נאר ס'איז דא אמאל א מציאות וואס מ'קען יא, ווי מיר זעהן יעצט אין א מינוט טאקע פארוואס, אבער ס'איז דא אזא מציאות, איז אפשר קען איך זאגן, יעדע מאל חכמים האבן געהאט עפעס א issue, קענען זיי קומען טוישן א זאך וואס שטייט אין תורה, מילא, אפשר איז דאס א ראיה צו וואס איך זאג. און אויף דעם זאגט אים אבער רבה ניין וואס עפעס, מיגדר מילתא שאני. ווען האט די תורה געזאגט אז ס'דא אזא מושג אז אליו תשמעון, דאס איז דווקא אין א מצב ווי למשל דארטן. דארט האט מען גערעדט פון עבודה זרה, אויפן ריזיגן אופן האט מען געדינט עבודה זרה. כלל ישראל גייט דא אונטער. האט אליהו הנביא פארשטאנען אז מען דארף דא עפעס משנה זיין, און נישט משנה זיין לעולם ועד, עפעס א צייטווייליגע זאך וואס איך דארף משנה זיין, כדי ווייל אין אזא desperate מצב דארף איך קענען פאררעכטן דעם ענין דא. האב איך געזאגט ווייסטו וואס, אליו תשמעון, איך גיי יעצט גיין און איך גיי נוצן די authority, און איך גיי טאקע טוישן זאכן וואס וואלט באמת געווען חייבי כריתות, לאז איך עס יעצט צו. דאס מיינט אבער נישט, רב חסדא וואס דו ווילסט דא טון. דו האסט דא פשוט מורא אז דער farmer, אנשטאט ער זאל נאכאמאל גיין געבן תרומה, זאגט ער איך האב שוין געגעבן תרומה לאז מיך אפ כ'וועל נישט געבן נאכאמאל. איך האב נישט עפעס א global, איך האב נישט עפעס א ריזיגע issue דא, איך האב נאר עפעס איין איד ער האט דא טון עפעס א פעלער, איין איד עפעס נישט טון א ריכטיגע זאך. איז פאר דעם זאגסטו מיר יעצט אויך קען משנה זיין דיני תורה? און פאר דעם זאגט רבה, ס'נישט דא אזא זאך, גיי משנה זיין דיני תורה פשוט פארוואס ווייל אפשר העט ער נישט גיין, איך האב עפעס א גזירה ווייל איך האב מורא, אויף דעם קען איך נישט מאכן קיין גזירות. יא, ווען עס רעדט זיך ומיגדר מילתא, ווען עס רעדט זיך עפעס א ריזיגע זאך, כלל ישראל דינט עבודה זרה, ס'איז א מצב וואס איז ממש, ס'נישט דא קיין ברירה, דעמאלטס איז דא אזא מושג. אבער נישט סתם אזוי, און פאר דעם די ראיה פון דארט אין הכי נמי האט געטוישט, אין הכי נמי איז דאס געווען זיין כח וואס ער האט געהאט, אבער דאס מיינט נישט אז יעדעס מאל דו האסט א פראבלעם פון א גזירה קענסטו יעצט גיין משנה זיין. אבער רב חסדא געבט נישט אויף און ער גייט ווייטער און ער זאגט אזוי, תא שמע. מיר אלע ווייסן, א מאן קען געבן א גט פאר זיין פרוי. א גט מיינט צו זאגן אונז האבן געלעבט יעצט צוזאמען, און פון יעצט און ווייטער, דאס איז עס אונז האקן מיר אפ. יעצט די וועג וואס ער גייט געבן א גט קען זיין, אדער די מאן ער אליינס געבט זי א גט אין האנט אריין, צו ער שיקט א שליח, דא האסטו דיין גט. איז די הלכה איז אזוי, באמת א מאן קען גיין און קען גיין מבטל זיין דעם גט, דאס הייסט אזוי, ער וואוינט אין איין שטאט, ער שיקט פאר זיין ווייב א גט וואס זי וואוינט אין א צווייטע שטאט, קען ער שיקן א שליח, שליח, נעם דעם גט, deliver עס צו מיין ווייב. זי האט ווען גע'גט ווען זי באקומט דעם גט. קען אבער דער מאן גיין אינצווישן און גיין צו בית דין און זאגן, איך בין מבטל דעם גט, איך וויל נישט דער גט זאל אנקומען, איך וויל נישט דער גט זאל טאקע זיין, איך בין מבטל דעם גט. און אויף איינמאל האב איך דא א פראבלעם, זי גייט דא באקומען א גט, נישט די עדים האבן געוואוסט אז ער האט עס מבטל געווען, נישט די פרוי האט געוואוסט זי האט עס מבטל געווען, אז די מאן האט עס מבטל געווען, און אויף איינמאל שטיי איך דא אין א מצב וואס א פרוי זי מיינט זי האט באקומען א גט, אבער אין אמת'ן האט זי נישט קיין גט דא, זי האט גארנישט, זי איז א געהעריגע אשת איש, ווייל די מאן האט מבטל געווען דעם גט. געקומען רבי גמליאל, האט רבי גמליאל געמאכט א תקנה. מער קען איך נישט טון אזא סארט זאך, גיין סתם צו א בית דין און גיין מבטל זיין א גט. דו האסט צוויי ברירות, אדער גיי צו די פרוי פאר זי באקומט דעם גט און זאג זי איך בין מבטל דעם גט, אדער כאפ די שליח און זאג פאר די שליח deliver עס נישט איך בין מבטל דעם גט. אבער די מינוט וואס א גט איז אנגעקומען צו א פרוי, און נישט די שליח אדער נישט די פרוי זיי האבן נישט געוואוסט דערפון, איז נישטא אזא מושג אז די גט איז נישט קיין גט, די גט איז א גוטע גט, זי קען גיין און חתונה האבן צו וועם זי וויל. און אויף דעם זאגט די ברייתא, תא שמע. ביטלו, וואס איז אבער לאחר די תקנה פון רבן גמליאל, וואס באמת ער מעג עס נישט גיין מבטל זיין דורך גיין צו א בית דין, ער האט עס אבער יא געטון. דאס הייסט, ער האט געשיקט א גט צו זיין ווייב, די שליח איז אונטערוועגנס, ער לויפט צו א בית דין און ער גייט מבטל זיין דעם גט. מעג ער דאס טון? ניין, ס'איז דא א תקנה מ'טאר דאס נישט טון. ער האט עס אבער יא געטון. איז עס יעצט בטל געווארן צו נישט? און אויף דעם זאגט ער, מבוטל, דברי רבי. רבי געהאלטן יא די גט איז יעצט מבוטל, די זאך איז פארביי, דערפאר זי איז ווייטער אשת איש, זי האט נאכאלץ חתונה צו יענעם. רבי שמעון גמליאל אומר, רבי שמעון גמליאל זאגט אונז ניין, אינו יכול לא לבטלו ולא להוסיף על תנאו. די גט איז locked in, דו האסט עס געשיקט, די זאך איז פארביי, דו קענסט גארנישט מער מאכן, דו קענסט עס נישט מבטל זיין, און אזוי אויך דו קענסט נישט צולייגן תנאים, אמאל א מענטש קען מאכן א תנאי, איך געב דיר דעם גט על מנת, כ'ווייס פאר די נעקסטע דרייסיג טעג זאלסטו נישט גיין צו דיין טאטע מאמע, פאר די נעקסטע דרייסיג טעג זאלסטו נישט טרינקען קיין וויין, און אויב טאקע דו האסט עס געטון, דעמאלטס וועט די גט חל זיין. איך וויל יעצט צולייגן א נייע תנאי. זאגט רבי ניין, זאלסטו וויסן ס'נישט דא אזא מושג, אזוי זאגט רבי שמעון גמליאל, אינו יכול לא לבטלו ולא להוסיף על תנאו. פארוואס? ווייל זיין טענה איז, אם כן מה כח בית דין יפה? אז דו האסט דא געהאט די תקנה פון רבי גמליאל וואס ער זאגט מען קען מער נישט מבטל זיין, און אויב זעה איך יעצט אה למעשה האט עס מבטל געווען און ס'האט טאקע געארבעט די ביטול, איז וואס? בית דין מאכט דא נייע תקנות און די גאנצע תקנה איז גארנישט ווערט. זאג איך דיר, די כח פון בית דין איז אזוי ווייט, אז ווען דו ביסט יא געגאנגען מבטל זיין, דיין ביטול איז גארנישט ווערט, די גט איז א גוטן גט. אויף דעם פרעגט יעצט רב חסדא צו רבה, והא הכא דמדאורייתא בטל גט. לאמיר א מינוט אריינקלערן וואס איז געשען אין די מעשה. דער איד נאכן שיקן די שליח איז געלאפן אין בית דין אריין, און ער שרייט דארטן, איך גיי מבטל דעם גט, איך וויל נישט האבן די גט, איך בין עס מבטל דעם גט. זאגט יעצט רבי שמעון גמליאל, ניין ניין ניין, ס'איז נישט מבוטל, ווייל אם כן מה כח יפה בית דין? דו שרייסט דא, נע, דיין שרייען איז גארנישט. פארוואס? ומשום מה כח בית דין קשרינן אשת איש לעלמא? ווייל איך וויל אויפהאלטן דעם כח פון בית דין? זאג רבי שריי ביז איבערמארגן ס'איז גארנישט, דיין פרוי זי איז גע'גט, זי קען חתונה האבן מיט וועמען זי וויל, ווען באמת מן התורה איז אוודאי זיינע זיין געשריי איז א גוטע געשריי, ווען אוודאי מן התורה ער האט יעצט מבטל געווען דעם דעם גט, און פארט זאגסטו מיר ניין די גט איז פיין, זי איז א גע'גט'ע פרוי זי קען חתונה האבן צו וועם זי וויל, איך נעם די פרוי וואס אין די אויגן פון די תורה איז זי א אשת איש, און איך זאג ניין ס'איז פיין דו קענסט חתונה האבן צו וועם דו ווילסט, מיר האבן געזאגט ס'איז okay. פארוואס ווייל מיר ווילן דא האלטן שטארק דעם כח פון א בית דין. און אויף דעם זעסטו די ווייטער, רבנן האבן א כח, הגם מן התורה וואלט געווען די הלכה א', אבער מיר זאגן ניין די הלכה איז יעצט ב', און מען האנדלט זיך דא מיט חייבי כריתות, מיט עריות, אשת איש. יא, ס'איז נישט קיין שום פראבלעם. זעסט דאך רבי זייער קלאר פון דא אז חכמים האבן דעם כח. נאר אויף דעם ענטפערט רבה און רבה זאגט ניין. מאן דמקדש אדעתא דרבנן מקדש. דו מאכסט א טעות. דו ווייסט וויאזוי דאס ארבעט? איז ווייל יעדער איינער וואס שטייט אונטער די חופה, יעדער איינער וואס איז לכתחילה מקדש א פרוי, מאכט עס כדת משה וישראל. די תקנות וואס כלל ישראל האבן אריינגעלייגט, די תקנות וואס רבנן האבן אריינגעלייגט, דאס איז א חלק וואס דו האסט אנגענומען בשעת ווען דו האסט מקדש געווען דיין פרוי. און פאר דעם, אז רבנן האבן יעצט געזאגט, ווען דו שטייסט אין בית דין און דו שרייסט דא איך בין מבטל דעם גט, וואס געשעט יעצט איז, ואפקינהו רבנן לקידושין. רבנן האבן יעצט דעם כח צו צוריק אויפעפענען די קידושין וואס דו האסט געהאט פון פריער. דאס הייסט צו זאגן, דו האסט מקדש געווען דיין פרוי, האסטו געזאגט הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל, האסטו אנגענומען אז בית דין האט דעם כח, ווי מ'וועט יעצט מסביר זיין, צו צוריק עפענען די גאנצע marriage. און פאר דעם, הגם דו שטייסט דא אין בית דין דו שרייסט, איך בין מבטל די גט, זאגט בית דין דו קענסט מבטל זיין דעם גט ביז איבערמארגן, די גאנצע קידושין צווישן ענק צוויי איז שוין געענדיגט, זי קען חתונה מיט וועם זי וויל, נישט ווייל איך זאג די גט איז א גוטע גט, די גט האסטו מבטל געווען, אבער זי מעג חתונה מיט א צווייטן, ווייל די קידושין וואס איז געווען לכתחילה דאס האב איך דיר מפקיע געווען. די גמרא איז יעצט מסביר. אמר ליה רבינא לרב אשי הא תינח דקידש בכספא. פארשטיי זייער גוט, חכמים קומען און זענען מבטל די ארגינעלע קידושין, ווייל ס'איז געווען מיט געלט. אז ס'איז געווען מיט געלט, איז דא אזא מושג ווי הפקר בית דין הפקר, האט בית דין דעם כח צו זאגן וואס מ'האט דא געמאכט איז נישט די וועג וואס דו האסט עס געוואלט אנקוקן דעמאלטס, דו האסט דא געגעבן געלט כדי צו מקדש זיין א פרוי, דו האסט דא פשוט געגעבן א מתנה פאר עפעס א פרוי. און פאר דעם אז דו האסט נאר עפעס געגעבן עפעס א מתנה פאר א פרוי, איז ענק האבן קיינמאל נישט חתונה געהאט, למפרע די גאנצע קידושין קיינמאל נישט געווען קיין קידושין, איז זי א פרוי וואס איז נישט קיין אשת איש, קען זי גיין חתונה האבן צו וועם זי וויל. און פאר דעם טענה'ט די רב אשי יעצט, טענה'ט רבינא צו רב אשי, הא תינח דקדיש בכספא, פארשטיי איך וויאזוי עס ארבעט, ווייל בית דין האט דעם כח צו מפקיע זיין כח פון געלט, איך קען אוועקנעמען, הפקר בית דין הפקר, קען איך עס אוועקנעמען פון דיך, הייסט עס כאילו יא, דו האסט עס, וואס, דו האסט סתם עפעס געגעבן עפעס עפעס א מתנה, עפעס אפילו נישט דיינס געווען, עס איז אפילו נישט געווען א זאך וואס דו האסט געקענט מקדש זיין א פרוי מיט דעם. און פון דעם פארשטיי איך די גאנצע קידושין איז צוריק אפן. נאר איך פרעג דיך, קידוש בביאה מאי איכא למימר? אויב אבער איז נישט געווען דא קיין געלט transaction, דעם געדאנק פון הפקר בית דין הפקר קען איך נישט נוצן. נאר וואס, וויבאלד ס'איז געווען, די וועג וואס האט מקדש געווען די פרוי איז געווען דורך ביאה, אה, ס'איז געווען דורך ביאה, so פונקטליך וועלכע חלק קענסטו יעצט קומען מבטל זיין אויף צוריקוועגס, צו זאגן אז די צוויי זענען מער נישט קיין couple? און פאר דעם אין הכי נמי די גט יעצט האט ער מבטל געווען אין בית דין, אבער ניין, זיי צוויי זענען שוין פארביי, פארוואס? זיי איז שוין געענדיגט, פארוואס? וויבאלד די קידושין קיינמאל נישט געווען, איז ביי געלט קען איך עס מסביר זיין, אבער וואס טוט זיך דא ווען מ'רעדט פון קידושין וואס איז געשען דורך א ביאה? און אויף דעם זאגט עס אויך דא מהלך, שויי רבנן לבעילתו בעילת זנות, וויבאלד דו ביסט דיך מקדש על דעת בית דין, איז הגם אין הכי נמי דו ווילסט נישט עובר זיין קיין עבירות די אמת, אבער דו האסט אינזין געהאט ווילסט מקדש זיין, אבער בית דין האט יעצט פארשטאנען ניין דיין בעילה איז געווען וואס? א גארנישט, א בעילת זנות. און אויב אזוי בית דין האט דעם כח צו אנקוקן, אה דאס איז נישט געווען קיין בעילה וואס איז געווען א בעילה מקדש צו זיין נאר א בעילה פון א בעילת זנות. אויב ס'איז א בעילת זנות מיינט צו זאגן ווייטער די קידושין וואס ענק האבן געהאט צווישן ענק צוויי איז גארנישט ווערט. אה ס'איז גארנישט ווערט, אויב אזוי די couple איז איבער, איז געענדיגט. פאר דעם פארשטיי איך זייער גוט, שטייט ער דא אין בית דין, און חכמים זאגן יא זיי גייען חתונה האבן, איז דאס ווייטער נישט ווייל איך נעם א זאך וואס באמת מדאורייתא וואלט געווען אסור, און איך בין עס מתיר, ווי רבה טענה'ט איך קען נישט טון אזא סארט זאך, וואס איך קען יא טון איז, איך קען נעמען די קידושין וואס איז דא געווען, און צוריק עפענען די קידושין כאילו עס איז קיינמאל נישט געווען, און אויב אזוי, ווער דארף מיין גט בכלל, אלעס איז שוין מסודר צווישן זיי צוויי, און דאס איז א זאך וואס שטימט אויך על פי תורה. איז ווייטער טו איך נישט דא עפעס א נייע זאך, נאר איך גיי מיטן מהלך פון די תורה ווייל דאס זענען options וואס די תורה האט מיר געגעבן. גיי איך אקעגן? נעם איך א זאך וואס וואלט געווען תרומה מדאורייתא און איך זאג ניין עס איז נישט? נעם איך א פרוי וואס איז געווען א אשת איש מן התורה און איך זאג ניין עס איז נישט? ניין אוודאי, איך טו נישט אזא סארט זאך ווייל דאס קען איך נישט טון. און פאר דעם זאגט דער רבי ווייטער, איך האלט זיך ביי מיינס, צו קענען זאגן אז איך קען נעמען א זאך וואס מדאורייתא האט דין א' און גיין טוישן צו דין ב', דאס איז נישט קיין כח וואס מיר האבן. גייט רב חסדא ווייטער, רב חסדא זאגט אונז תא שמע, אמר רבי אליעזר בן יעקב, רבי אליעזר בן יעקב זאגט אונז שמעתי שבבית דין מכין ועונשין שלא מן התורה, אז ס'דא אזא מושג ווי בית דין זאל קענען געבן פעטש, קלעפ, שטראף פאר איינעם, אפילו ער האט נישט עובר געווען קיין דברי תורה. ולא לעבור על דברי תורה אלא לעשות סייג לדברי תורה, נישט פשט אז בית דין האט יעצט א פרייע האנט איינצופראקן מענטשן און זיי געבן שטראפן, ניין, וואס מיינט צו זאגן איז נאר, כדי צו קענען מאכן א סייג לתורה, איז אמאל פעלט אויס, אז בית דין זאגט איך ווייס די זאך באמת מדאורייתא איז נישט אסור, נאר וואס מיר קוקן עס אן אויף אזוי שטארק ס'איז אסור, אז איך קען דיר געבן אזא און אזא שטראף. ווי די גמרא דערציילט איצט צוויי מעשות, ומעשה בדר באחד שרכב על סוס בשבת בימי יוונים, געווען דארטן איינער וואס אין די צייט פון יוונים איז ער געגאנגען אויף א סוס, געריטן אויף א סוס אויף שבת, וואס דאס וואלט געווען א איסור דרבנן, והביאוהו לבית דין, מ'האט אים געברענגט צו בית דין, וסלקוהו, מ'האט אים געגעבן סקילה. אה, האט שוין עובר געווען קיין דאורייתא, לא מפני שראוי לכך, עובר געווען א דאורייתא האט ער נישט, און איך קען נישט זאגן אה ס'קומט זיך אים סקילה, אלא שהשעה צריכה לכך, נאר דאס איז געווען די מצב דארטן, די ווינט דארטן איז געווען אזוי א לייכטיגקייט מיט שבת, א לייכטיגקייט מיט די רבנן'ס, האבן רבנן פארשטאנען, כדי צו מאכן דא א סייג, כדי ס'זאל נישט ווערן קיין פירצה, דארף מען דא אמאל ווייזן, זאגן, קוק אונזערע כח, קוק וואס אונז קען מען אויספירן. ושוב מעשה בדר אחד, די זעלבע זאך נאכאמאל א צווייטע מענטש, שהטיח באשתו תחת התאנה, האט בועל געווען זיין פרוי אינדרויסן אין public אונטער א בוים, והביאוהו לבית דין, וואס האט מען געטון מיט אים? והלקוהו, מען האט אים געגעבן פעטש, מען האט אים געגעבן מלקות, לא מפני שראוי לכך, נישט ווייל מדאורייתא וואלט דאס פארלאנגט, אלא שהשעה צריכה לכך. זאגט רב חסדא ווייטער, זעסטו דאך דא ווייטער, וואס טוט דא בית דין? מען געבט דא סקילה פאר א מענטש, נישט קיין פראבלעם פון לא תרצח? מען מקל'ט דא איין א מענטש, איז דאס נישט קיין פראבלעם? מדאורייתא טאר איך עפעס סתם איינמקל'ן מענטשן? אוודאי נישט, כ'האב עס איסור דאורייתא. נאר וואס, איך מעג טון אמאל א זאך, חכמים האבן פארשטאנען, איך דארף אמאל טון עפעס א געוויסע פעולה, כדי צו קענען שטארקער האלטן די דאורייתא. דאס הייסט חכמים האבן דעם כח צו זאגן איך ווייס מדאורייתא קען איך עס נישט טון, אבער דרבנן איך האב דעם כח צו טון אזא סארט זאך. זאגט רבה, זאגט רב חסדא צו רבה, זעסט דאך ס'דא אזא מושג וואס חכמים האבן א כח. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, מיגדר מילתא שאני. דארטן רעדט מען פון זאכן וואס זענען געשען עבירות. אין אנדערע ווערטער, ווען איך זע ס'געשעט דא א פירצה, איך זע מענטשן זענען עובר עבירות, און כדי עס זאל נישט געשען דארף איך מאכן עפעס א געוויסע סייג, קען איך זאגן ווייסטו וואס, איך ווייס האסט נישט עובר געווען קיין דאורייתא, אבער די שטראף וואס איך גיי דיר געבן איז כעין דאורייתא. איי, ניין, נישט איי, דו האסט געטון אן עבירה, דא געשען עבירות, so איך מוז עס ווייטער נעמען און מאכן זיכער אז ס'גייט נישט out of proportion, מוז איך עס סאמהאו קאנטראלן, קען איך טון אזא סארט זאך. און דאס איז א כח וואס חכמים האבן. און דאס זאגט רבה דאס בין איך אויכעט מסכים. וואס איך בין אבער נישט מסכים זאגט רבה, א פריוואטע מענטש וואס דו האסט מורא ער העט נישט גיין איבערגעבן תרומה, פארוואס ווייל ער האט שוין געגעבן תרומה מדאורייתא, און דו ווילסט אבער ער זאל עס יא נאכמאל מאכן און דו ווילסט עס זאל דיר פאלגן, און פאר דעם גייסטו יעצט זאגן, איך גיי מבטל זיין דאורייתא, און איך גיי יעצט גיין מיט עפעס א נייע מהלך. דאס זאגט רבה דאס קען איך נישט פארשטיין, דאס קען איך נישט דערהערן אזא סארט זאך, ווייל דו האסט מורא אפשר צו קומען. דאס גייט נישט. ווען דו זעסט ס'געשעהט עפעס, א פירצה געשעהט אויפן ריזיגן פארנעם, דו מוזט, you have to step in, איך הער דאס קען איך דערהערן. אבער גיין סתם ווייל יענער, דאס קען איך נישט דערהערן, און אויף דעם קריג איך זיך דורך רב חסדא, און איך האלט, איך פארשטיי דו זאגסט מ'קען מבטל זיין די רייסעס פאר דעם, איך האלט ס'נישט דא אזא סארט זאך. און באמת דא ענדיגט זיך די גמרא, און די גמרא איז נישט געקומען צו א conclusion, די הלכה איז ווי רב חסדא, ווי רבה, אבער עיין בראשונים וואס טוט זיך אין דעם, ס'דא אזעלכע וואס זאגן אזוי, ס'דא אזעלכע וואס זאגן אזוי, עיין שם. איז געשטאנען די משנה, לאמיר צוריק גיין צו אונזערע מעשה, די פרוי זי האט חתונה געהאט על פי עד אחד, איינער קומען זי פארציילען, דיין מאן איז געשטארבן, זאגט זי בית דין, עד אחד איז נישט גענוג צו קענען פסק'נען יא די מעגסט חתונה האבן, מאך דיין research, מאך זיכער טאקע ס'איז אמת, און אויב ביסטו געוואר אז טאקע ס'איז אמת, געזונטהייט קענסטו חתונה האבן צו א צווייטן. איז זי געגאנגען זי האט חתונה געהאט צו א צווייטן, למעשה ווי היום, די ערשטע מאן איז דא, האבן מיר יעצט געזאגט, אין דעם פאל, ולא זה וזה מטמא לה. יעצט לאמיר זאגן מ'רעדט דא פון כהנים, קען זיך נישט מטמא זיין צו א פרעמדן, איז דער צווייטער מאן אוודאי קען זיך נישט מטמא זיין צו זי, קיינמאל נישט געווען זיין פרוי, זיי האבן נישט געמעגט וואוינען צוזאמען, נאר אפילו דער ערשטער האט אויך נישט געמעגט יעצט, פארוואס אויב דו ביסט דאך א כהן און גייסט זיך מטמא זיין פאר זיין פרוי טארסטו דאס נישט. מנלן, אויף דעם זאגט גמרא דכתיב ווייל אין פסוק שטייט כי אם לשארו הקרוב אליו, וואס פון איין זייט משמע צו די שארו וואס איז קרוב מעג ער זיך יא מטמא זיין, און וואס מיינט שארו ואמר מר שארו זו אשתו, אבער וכתיב, ס'דא נאך א פסוק וואס זאגט אונז לא יטמא בעל בעמיו להיכלו, ער קען זיך נישט מטמא זיין, ווייל דאס גייט אים מאכן פאר חלל. so איך ווייס נישט, קען יא מטמא זיין קען נישט מטמא זיין. נאר וואס, יש בעל שמטמא, דאס איז א נארמאלע relationship, האסט געוואוינט מיט א פרוי, דו האסט געמעגט וואוינען מיט זי, אלעס פיין און וואויל, אוודאי קענסטו דיך גיין מטמא זיין. ויש בעל שאין מטמא, הא כיצד, מטמא הוא לאשתו כשרה, אבער ואינו מטמא לאשתו פסולה. א פרוי וואס זי האט למעשה מזנה געווען, הגם קענסט זאגן יא, זי איז נישט געווען שולדיג, זי האט נישט געוואוסט, זי האט נישט געמיינט, אלעס אמת וואס דו זאגסט. אבער אלס אים כהן זיין, זאג איך דו מוזט האבן א פרוי וואס איז אינגאנצן כשר, די מינוט ס'איז דא עפעס א זאך וואס טויגט נישט, פארוואס ווייל זי האט למעשה געווען מיט א צווייטע מאן, I'm sorry, דו ביסט א כהן, דו קענסט זיך נישט גיין מטמא זיין צו אזא סארט פרוי. ולא זה וזה זכאין במציאתה, האבן געזאגט ווען זי טרעפט עפעס, נישט די ערשטע מאן קען עס נעמען, נישט דער קען עס נעמען, טעמא מאי אמור רבנן מציאת אשה לבעלה פארוואס באקומט נארמאל די מאן די מציאה פון א פרוי, כי היכי דלא תיהוי ליה איבה, זי טרעפט דא זאכן און ער וואס שפילט זיך איז אויסגעשפילט, ניין מאן דו האסט א רשות אין יעדע פון איר זאכן, אבער דא תיהוי ליה איבה ואיבה דא פארקערט איך וויל נישט זיי צוויי זאלן וואוינען צוזאמען, פארקערט מען זאל זיך קריגן מען זאל זיך הרג'נען אין די קעפ, אבי ענק צוויי זאלן זיך טאקע גט'ן, דער ערשטער מאן איז דא, און למעשה דו ביסט געווען מיט א צווייטן אינמיטן, גייטס ענק גט'ן און איך וויל דיר מאכן וואס שווערער דאס לעבן צו מאכן זיכער אז די צוויי גייען נישט מער צוזאמען. ובמעשה ידיה, זאגט די גמרא ווייטער טעמא מאי אמור רבנן מעשה ידיה לבעלה פארוואס נארמאל די מעשה ידיים באלאנגט צו די מאן משום דקא אכלה מזוני זי ווערט אויסגעהאלטן פון אים, איז א trade off געבט זי יעצט איר מעשה ידיים גייט צו די מאן, אבער הכא כיון דמזוני לית לה, ווי אונז האבן דאך שוין געלערנט זי פארלירט די מזונות יעצט פונעם ערשטן מאן, איז מעשה ידיה לאו דידיה, אבער כאטשיג די מעשה ידיה דאס בלייבט אירס. ולא מיפר נדריה, טעמא מאי אמר רחמנא בעל מיפר פארוואס נארמאל קען א מאן יא מיפר זיין דאס איז כדי שלא תתגנה, זי גייט דא מאכן אינטערעסאנטע נדרים, איך וויל זיך נישט וואשן, איך וויל נישט דאס, זאגט די מאן, האלא, דו ביסט מיינס א פרוי, מאך מיר נישט די סארט מעשות, איך וויל נישט זאלסט ווערן מגונה'ס אויף מיך. אבער יעצט, הכא תתגנה ותתגנה, דא פארקערט וויל איך זאל יא ווערן, זאל עס יא ווערן פארעקלט פאר די מאן, זאלן זיי האבן פראבלעמען, און נאכדעם וועט די מאן זאגן, איך האב שוין נישט קיין כח פאר די מעשות, איך גיי זיך גט'ן, איך לאז דיך אפ, און דאס איז טאקע וואס די בנים ווילן תשובה, וויבאלד זי האט דאך למעשה געוואוינט מיט א צווייטן, די ערשטע דארף זי גט'ן, וויל איך אים מאכן וואס שווערער, און כדי טאקע מ'זאל זיך גיין גט'ן.